पिलाओ बाहर। चलो, चलो, आउट, आउट। खाया पिलाया बाहर। ए सुसाइड कराने वाली, यूरिक एसिड कराने वाली, थायराइड कराने वाली, लंगड़ापन कराने वाली, बाहर आ जाओ। बाकी पीछे हट जाओ, बाकी पीछे हट जाओ, बाहर आओ। और उसने मुझे मेरी वीडियो दिखाई, उसके बाद मैं इतना रोई। और उसने मुझे लगातार फिर, मतलब कि हफ्ते में दो-दो बार यूज़ किया उस इंसान ने। मुझे गलत तरीके से छुआ जाना, मुझे गलत बातें बोली जाना, और अगर मैं किसी चीज़ पे रिएक्ट करती थी तो ये कहा जाता था कि अगर तुम ये बातें बाहर बताओगी जो तुम्हारे साथ हो रहा है, तुम किसी को बताओगी तो तुम्हें मार दिया जाएगा, तुम्हारे पेरेंट्स को मार दिया जाएगा। Yesu Yesu hwnwi chirwk khogwi memes bai viral wngnai mung Bajinder Singh tabuk social media o viral wngjak. Bini sakao tabuk umor kasukya bwrwi tai bwrwi khoroksano romphremani twiwi tabuk bono ajibon karabas ba along nogo thwiyasakni bagwi chopjaknani dagimung mankha. Hwnkha khe sabo o Bajinder Singh, bo tamo khaikha? Hadikhe salainai moni twi kisa kok norok nai tongdi ani channel no payasa. Hwnkhe puila o no silainai o Bajinder Singh bo tamo khaikha? Bini sakao wngkha kainwi kaithamni mamla tongmani. Kaisa wngkha bo bwrwi umor soksukya no romphrenani, sak tongmung motok tongnani tai yak suluk tangnani ba SMS hamya hornani twi kaisa bini thani case wngkha, amo 2022 bisio. Tai tei kaisa bini sakao case khaijak amo hwnkhe son 2018 bisio. Bwrwi khoroksa bini sakao dusi berkha je bo salsa o phadari ba pastor bai malainani phaimani bono cha kharwi behusni halato bono romphrekha hwnwi o bwrwi romphrejaknai bini sakao kok silsakha. Ulo o bwrwino romphremani video bo bini mobile o cat khaiwi narwkha. Ulo bono o bwrwino o video phunugwi blackmailing rok khaio hwnwi bini sakao kok silsakha. तो उनको गुरु मानती थी ना, अब उनके मन में क्या था क्या नहीं था वो मुझे नहीं पता था। उन्होंने मुझे एक दिन बुलाया, शाम को करीब 6 बजे बुलाया, और मैं कैब बुक करके जैसे रूटीन में पहले जाते थे वैसे चले गए हम। उसके बाद क्या हुआ, मैंने वहाँ जाके रूटीन की तरह चाय पी और उसके बाद मुझे कुछ नहीं पता, उसने मेरे साथ गलत किया और मुझे इस चीज़ का बिल्कुल भी मतलब कि था नहीं और मैं बेहोश थी। मैं घर खुद भी नहीं गई, उसके बाउंसर मुझे छोड़ के आए थे। मैंने जब एक औरत के साथ गलत होता है ना, तो उसको पता लग जाता है कि उसके शरीर के साथ छेड़छाड़ हुई है। तो उसके बाद जो मेरे शरीर का हाल था, उसके बाद जो मेरे शरीर में दर्द था, वो मुझे महसूस हुआ कि मेरे साथ गलत हुआ है कुछ। फिर मैंने सोचा, नहीं, मुझे ऐसे ही लग रहा होगा। मेरे दिमाग में मतलब कि बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे उस टाइम। धीरे धीरे ऐसे वैसे वो मुझे बुलाते गए, बुलाते गए, तब उन्होंने मेरे साथ गलत नहीं किया। उसके बाद एक दिन ऐसा आया, उन्होंने फिर दोबारा मुझे बुलाया। मैं कहा, नहीं प्रॉफेट जी, मैंने नहीं आना है। कहते, तुझे आना पड़ेगा। मैं कहा, मैंने नहीं आना। कहते, तुझे आना पड़ेगा। उन्होंने मुझे थ्रेट किया। उसके बाद जब मैं गई, मैं कहते, मेरे पास ना तुम्हारी एक चीज़ है, मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ। मैं डर गई। मैं कहा, पता नहीं क्या है, शायद मेरे बच्चों का कुछ है, शायद मेरे फैमिली का कुछ मैटर है। मैं सर वहाँ गई और उसने मुझे मेरी वीडियो दिखाई। उसके बाद मैं इतना रोई और उसने मुझे लगातार फिर मतलब कि हफ्ते में दो-दो बार यूज़ किया उस इंसान ने। और एक दिन ऐसा मतलब कि हद होगी, वो अंबाला रोड पे मुझे ले गए अपनी गाड़ी में, 9292 नंबर गाड़ी थी फोर्ड की, अंबाला रोड पे ले गए और वहाँ जाके उन्होंने मुझे इतना कुटा, इतना कुटा कि तू हमारे कहने पे क्यों नहीं आती है। सर, मैं तंग आ चुकी थी उसके अत्याचार से, बहुत ज़्यादा तंग आ चुकी। Son 2018 bisio bwrwi khoroksano romphremani tai umor kasukya bwrwi khoroksano sak motok tongmung tongmani, yak suluk tongmani sanma bagwi Bijender Singhni case ba mamla POCSO court o thangwi sogwikha. Amoni bagwi Mohali court bono 7 bosor swkang romphremani mamla tai umor soksuyano romphremani tongmung tongmani sanmani o duita mamlani twiwi bono thwiyasakni bagwi along nogo chopnani dagimung yapharkha. A sasti mamani pore ayang phadri Bajinder Singh court o thangwi guhai rwkha bo seng saichungno banchi rwna bagwi. Bo court o thangwi sakha bini bwsa chikon sasa ko, bini bihik sori hamya. Bongni logi ang tongna nango, ano maap khai rwdi hinwi bo kabwi kogwi yakung romwi khulumma swk kai bo court-o gohar khaikha. Haiphano bono maap rwliya Mohali court. Bono sasti rwnani thwiyasakni bagwi along nogo chobwi toninani no order ba dagimung rwkha. Omoni bade bo Bajinder Singhni koyek din age kaisa video viral wngmani. A viral video o nugwi mankha bo bwrwi khoroksano dago choba khaimani, chwla khoroksano thapra rwi bumani mwtwi hai video patimung bo kaisa viral wngwi phaimani nukha. Tei norokbo nugwi mankha na o video ni screen o a viral video ni kisa ongso. Bajinder Singh saichung saichungno banchirina bagwi sak hamya, bini yakungo rod dajak tei bo socialni kam samung tangnai hinwi bo saphano bono maap rwliya court. Hwnkha khe court phunugwi rwkha, dormo wngthu jesa phano khaitu, aini nojoro jotono soman hinwi phunugwi rwkha. Jodi pap khaima tongkhai sasti manai, guna khaima tongkhai bo sasti manai hinwi. Tai Bajinder Singhni logi logi tei soi jona borok bo bo bai baksa romjakmani, kintu a soi jona rokno hwnkhe yakarwi rwjakha, tamni bagwi hwnkhe bongni mungtwi kunu sobut, kwrak sobut mayani bagwi. Hwnkha khe a borok rokno tabuk sasti rwnani bagwi High Court-o appeal khainani hinwi pirita ba victim ni nukhungni borok rokbo sai khwna rwkha. Hwnkha khe norok ani o video no chajakha khe like, subscribe, share khaidi. Mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.